Omwancho omorire bwete ase Emekia Ndizi TV ne chingaki chinde ngokwaregania kwemanyia amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e. Nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba chitariki ne ikomi chi'omotienyi o kane omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na inye. Erieta riane Dorcas Kemuma na nigo togochia kobwaterana nere Lydia Mose Oyio ogokomanya goetera ase enchera y'ebimanyerio nere Sara momanyi, koeneki ng'a amariogi ne chibicha goikeire ase enchera y'oboikeranu. Nabo ogotobwatia goetera ase enchera y'emetandao, ase ensemo ya Facebook ogotonyora buna Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube notore buna Ndizi TV News. Naboigo ase omotandao bwe website nogotonyora buna www.ndizitv.net. Abaegenwa b'edini y'Egeisilamu nigo rituko ria rero bagendererete gochengera rituko ria Eid Fitri ase ense engima. Ase orogongo rwa Gusii nigo ekaunti ya Nyamira Abaisilamu b'omosikiti o AP Nyamira nigo rituko ria rero besokia na gochengera Eid Fitri ekero barure obosemia igoro ye rituko eri rigochengerwa buna Abaisilamu ase ense engima. Nigo baira ribaga eri iga komoboria Omogavana bw'Ekaunti ya Nyamira kobaa ribaga ase ebichinchio rikoenekia buna banyorire enyama echenegete koreng'ana nedini yabo. Kwa majina naitwa Hassan Umar, Imam wa Nyamira AP Mosque Al Huda, na hii leo tuna furaha Waislamu kwa jumla ndani ya Nyamira kwa kuswali pamoja Eid al-Fitri baada ya kufunga Ramadhani, na hii siku ni siku muhimu mno kwa kila Muislamu kote ulimwenguni. Hapa sisi ambao kama ni Waislamu, labda kwa wengine ni mara yao ya kwanza kuangalia eh, Waislamu katika mji wa Nyamira. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu ndani ya miezi 12 ambaye ni mwezi wa kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, na hii ndiyo inakuwa ya kuleta mja na Mola wake kuwa karibu. Ramadhani kufunga inajenga imani, kwa sababu tunafanya hivyo mtume wetu ambaye Nabii Isa tunamtambua kama Yesu alijaaliwa na Mwenyezi Mungu kufunga siku 40. Kwa majina mimi naitwa Abdushakur, mimi ni mkaaji wa hapa Nyamira na tunaabudu na Waislamu wenzetu hapa. Tunasikia mtu akikwambia ana njaa, hana kitu cha kula, wewe kama Muislamu waweza kuelewa vizuri zaidi ni kwa nini huyu analia njaa. Kwa hivyo ina mafundisho yake yenyewe. Na kwa ujumbe mwingine nataka kuambia gavana wetu hapa, ikiwa sisi tunaamini kwamba Waislamu tunaamini kwamba tunakula nyama ambayo ni halali, kuhalalisha nyama hii lazima Muislamu awe ndio mwenye kuchinja. Katika kuihalalisha nyama ile, Muislamu awe ameichinja. Ndio maana tunaambia eh, gavana wetu kwamba pale kichinjioni kwa unyenyekevu mkubwa sisi kama Waislamu tunamwambia angalau atuandikie Muislamu mmoja pale katika kila kichinjio ili Waislamu wapate nyama ambayo ni halali. Togotigara ase rituko ria Eid Fitri nigo Said Tito oyio ore omoambasada bw'abasae ase ekaunti ya Kisii chingaki arenge ase omoyega bw'ogochengera Eid nigo bono aborie serikali koenekia buna Abaisilamu ane nabasae nkoegwa bare ebipande erio kwenyorera emeremo ase chiobisi chi'eserekari. Ase boigo aboririe abanto gotwara obwanchani, naboigo okokonya baria batari kwenyara. Ase bono arue okoreng'ana buna nigo Kevin Arwasa ariete airete ribaga rinene ase okorua obokonyi gochia ase baria batari kwenyara. Ni chingaki echio boigo nigo abaganeirie Abaisilamu bonsi b'orogongo rwa Gusii Idi Fitri engiya. Kwa majina naitwa Said Awadh Tito, ambassador wa Kevin Arasa, Kevin Arwasa, mheshimiwa wetu mtarajiwa anaomba msamaha Waislamu wote wa Kisii. Alikuwa ajumuike na sisi leo, lakini alipata safari ya ghafla kwenda nchi ya nje. Mahali popote yako tunamwombea Heri njema na anawishia Waislamu wote wa Kisii minal aidin. Kevin Arwasa ndio tulikuwa tunamtarajia leo, lakini inshallah atajumuika na sisi anytime atapofika Kisii, na anaomba msamaha kwa Waislamu wote wa Kisii, anaomba mumsamehe, na kama youth coordinator wa Kisii tumekubali msamaha wa Kevin Arwasa na tunamwomba afike kwa Waislamu. Idul Fitri inamaanisha tutoe zaka. Wale walikuwa wanaweza watoe kabla ya imam kupanda kwa mimbar. Hiyo ndio maana ya Idul Fitri, na tuna furaha, tunasherekea na kwa kila mtu kwa leo. Na kwa ujumbe wangu kwa serikali yetu, tunaomba youth wapewe ID, haswa haswa Waislamu. Tunasumbuka sana kupata national ID. Pendane na tujali mayatima. Togosika motwe omwancho omoregeria nigo omogavana bwe ekaunti ya Nyamira omosike Amos Nyaribo nigo bono aaganeriwe gotambeyia amagendero mono ime ya omochi okeroka aya maiga ya omochi oyo okeroka koegwa emunicipality. Kakwana omo MCA bwe wodi ya Gesima Nyambega Gisesa nigo boigo asiorire ng'a nigo bagenderete korigia okoigwana ime ya omochi okeroka ase bono babwatiranire na omo MCA bwe wodi ya Ichuni Wycliffe Socha erio okorigia okoigwana aya maiga yeribirera kwenekiwa ase omochi oyo okeroka. Nigo ng'a intwe abanto bakeroka naende tokonya komosaba naende karanyore chiproject chinde affordable housing ngocha chire tobwate omogondo ore maate iga iga gochia montine esiwerage system tobwate etown ya Keroka karanyore any project korwa national government Nabo bono nigo national government nkorosia ere ebinto bikorokwa ng'a county ICT centres, na birobio na birobio, karanyore eproject ekabira eyio, nere atokonye eche gocha nka iga intwe keroka we are ready, naende ntobwate oboremo bwa isaine. Igoro inche amo na omo MCA wa Ichuni ward omosike Wycliffe Siocha, ntwaformeti ecommittee ya abagaka ba Mwamusioma na Bumubea. So nabwo oboremo bwabo okunete elami yokonya gokwanera abanto kobatebia ng'a ebinto mbire koti, ba respect eprocess eyio enchera. Kobwatekana namakweri y'obotutukanu ase omwana omonyaroka abete kagotoka gaitire nyomba mwabo ensemo ya Mosaria ewodi ya Masige West Ebunge ya Bobasi ase oyo baraire nere bono agendererete korwanerera obogima bwaye magega y'ogotigerwa chingoma chintindi korwa ase abwo babete bakogoikerania ekebe ekio. Omo-MCA bw'ensemo eyio Jacob Bagaka nigo bono arangeirie gose rituko ria rero nigo arangeria abanyakenyoro boigo nomo-DCC ase bono Baba bagotwara chinkwano, naki barachi korenta omorembe ase ekenyoro ekio? Naboigo ase naki barachi goting'ia, gose naki barachi kweneki ng'a baria babete bagoikerania ekebe ekio babekirwe ebiara? Abamenyi b'ensemo eyio nigo baboria abanyanyimbo bare ase ensemo eyio babe bakong'anyigwa nabang'ao korentwa erio goting'ia oborendi ase ensemo eyio. We want to see those people charged ili wengine wapate funzo. Number 3, ntobwate chi sublocation chiana chitu kare, we have sublocation bwana CCC that were demarcated and are supposed to have new uh, chiefs and I mean uh, we have locations and sublocations. Orogare Orogare sublocation is supposed to be divided and actually that demarcation is there, it was gazetted. Inafaa ikue na sublocation mbili pale. I think is in your desk. Tuko na Gionseri inafaa kupatwa mara mbili. So we are asking how fast. Kuna vitu ambavyo tunataka kuuliza leo. Number one, afisa wametoka kwa uwanja mahali tuko na mkutano, lakini watatoka Musalia kutoka leo na waende mile milele. Number one. Na kama OCPD ameniambia kuna sheria ya kutransfer maaskari for the next 2, 3 days, 7 days, they have not helped us. We are okay. We will stay without them. Peleke government chemist ikuwe part of investigation. Hiyo hiyo file ikuwe nzuri before ipelekwe kotini after 21 days. DCI mwenye anahandle hiyo case anaitwa Chief Inspector Wambua na ni mtu amefanya cases kubwa kubwa na amefaulu. Tuko na hakika atafanya hii ya Sharon And the two suspects we have, uchunguzi ikiisha watapelekwa kotini na watastakiwa. Togosika motwe omwanche omorigereria korwa ase egekora ekio ki'ogoichana, nigo tokogenda goika ase ensemo ya Iranda ase omosacha bw'emiaka ya yaigatwa erusia bw'omoyo ase okweruta egesima ime ime y'ekenyoro kia Monchiri Kanunda Bomatara ime y'esaburukeshoni ya Iranda. Omokonyi bw'omogambi bw'ensemo eyio Richard Nyaoso nigo aenekia egekora ekio ase nyagosira Abel Kanunda omobere oye oirwa na kogachwa goika ase enkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Enka yane eyende omwamata, eng'ana eye yatositwire bono mambia, ekere twabokire twanyorire ebikuro, intwe twabuga na omong'ina bw'enka eye ore omorwaire. Omong'ina bw'enka eye nigo are omorwaire zaidi, buna bono iga tari kwenyara. Mosubati omwabo ore mbare ensemo iga iga, nigo asirete ndero are korusigwa mochari, bono intwe amang'ana aye twabuga ng'a naro ayio bono twachire kominyoka gocha twanyorire na omongwana oyo bwerutire egesima ime. Omongwana oyo estori neri ng'a mokaye yakong'anya naende oirane ong'anye oirana, mpaka abana bono ee bare ase ase ng'ina. Bono tware koboria abana abasubati, bagerire abamura abange bagweita gose abagaka, ng'aki yare koba buya abana abasubati, enka yaye kare ororo. Ba ogambwe ase chinsemo chionsi ibere. Oyo okabeire omogavana bw'ekaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho nigo bono aboririe eserekari koikerania amaganio y'abanyagitari koreng'ana na Joho nigo ateba buna nigo amaganio y'abanyagitari are aye oyokoikeranigwa bwango mono. Ase keri nigo abanyagitari abwo babwenerete koirana ase emeremo yabo erio gokonya Abakenya abwo bachandegete. Kagokwana chingaki barenge ase omoyega bw'ogochengera Idul-Fitri ime y'omochie o Mombasa nigo bono aborire serikali koeneki ng'a okoigwana egati yabo amo nabanyagitari kwabeire okwa bwango mono erio gokonya Abakenya abwo bagendererete gochandeka ase chinyagitari. Serikali inakuwa na majukumu mengi, lakini jukumu kuu ni usalama wa wananchi, maisha bora. Maisha bora includes afya bora, ulishi bora and an enabling environment for you to live a better life. So for me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors first of all. Because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them. Hawana nafasi ya kuja kwa watu wa vyombo vya bahari wa habari bahari wakazungumza, hawasikiki, lakini wanateseka. So therefore the government the government should treat this as a matter of urgency and priority. There should be immediate engagement, meaningful, so that they resolve the issues. And we want to see our doctors back to work. Back to work in an environment that, unajua, people never understand the eye of death, the doctors. Sometimes they are portrayed to be about wage, salaries, and remuneration. There possibly could be other factors. Basic work. Omwancho omorigereria iga nao togoikera omoerio bw'amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e genda koria egetasene kia Ndizi TV erwe emanye amange erieta riane Dorcas Kemuma na nigo twabwateranere Lydia Mose oyio ore gokomanya goetera ase enchera y'emenyerero nere Sarah Momanye oye naki ng'a amariogi ne chibicha goikeire ase enchera eyere eng'ikeranu twara oborigereria obuya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu obw'omogusii naboigo twakoganeirie Idil Fitri ere engiya.